Kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita kepada Tuhan. Mari dengarkan firman Tuhan. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumah-Ku, dan ujilah Aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah Aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan? Sambil pundi dijalankan, kita melagukan Di Malam Gelap Sunyi Senyap. Maimokomi sola nasang ta massambayang. Kurre sumanga' kiangka' mati oloMi, o Puang, tang tore-tore. Susitu kuasa mamaseMi tang ma'angkean lako kami. Mipapayan tu kuasamMi, o Puang. Ullendu'i pangan te kamenombangki sisola mintu' rapu tongkonan Kaladun. O Ambe' matokan dao suruga, kumua lallu a'gan katuoangki tolino lan te inan iate attu totemo, mikamaseikan, mipapayanni tu panganta'mi. Kiposende tu mamasemi Puang. Kipenombaikomi allo totemo. Kikurre sumanga'i tu diona kasalamaran sundun, miba'gi lako kaleki pantan simisa'. Tu kipakaraya lan te allo totemo. O Puang, to tumampangi dao suruga. Dikua dennopa na ullendu'i te semangat Natal taun 2023. Katuoanna rapu tongkonan Kaladun. La tontongmo lan riammi. Sakkei lan lu mintu' katuoanna. O Puang to tumampa dao suruga. Dikua passakkemi te kamenomban mangka kiangkaran, dennopa na mendadi pemala' tu sarumbu' ditingayomi Puang. Nasule mendadi kamatotoran, semanga' sia passakke lako kami massola nasang. Mangka dukakan pada-pada unnala katangki, ussorong pemala'ki tanda kurrean sumanga'ki allo iate. Dikua passakkemi, o Puang, anna ma'din dipake lan kombonganmi umpatale kareba kaparannuan sia umba-umbanai tu misuangkan. Ten dukami to tu diona pakaleki, adaekan massola nasang la umpake situru' pa'poraianmi sia tontongkomi, o Puang, umba'gi te mai ma'rupa-rupa passakke lako kami massola nasang. To tumampa dao suruga. Attu totemo kirampo mangando sisola tongkonan Kaladun. Kurre sumanga' te mai mintu' passakke mangka kipapayan lako te mintu' anak tongkonan. O Ambe' masokan dao suruga. Dikua dennopa, o Puang, na mintu'-mintu'na to la mendadi kaparannuan. Puang to tumampa dao suruga. Kipassambayangan dikua mintu' te keluarga, la ma'diona rengi, la tang ma'diona rengi, la keluarga tu untorroi te tongkonan, la keluarga-keluarga te mai bu'tu dio mai pira-pira inan mandela mandappi'. Puang la tontong umpassakke lan lu mintu' sulapa' katuoanna. Passakke lan lu mintu' pengkarangan, passakke te mai anak ampo, mintu'-mintu'na, lan kalomoran, lan kapassikolan, lan pengkarangan, sia iatu marassan undaka' pengkarangan. Kurre sumanga', na kurre sumanga' tongkonan Kaladun. Kumua, o Puang, makantan passakkemi lako te tongkonan. Ullendu'i te mai anak-anak misorong miba'gi lako te tongkonan. Sia ma'kurre sumanga' kumua mianta lan lu katuoanna iate mai anak ampo, umposara'i te mai mintu' naposara'na kapassikolanna, o Puang, misorongi tama tangnga-tangnga katuoanna te mai anak-anak sisola keberhasilan-keberhasilan. Kurre sumanga' tu diona to, o Puang. O Ambe' to tumampa dao suruga, kikurre sumanga' duka, kumua iatu bangunan patane keluarga to Kaladun, mipassakke na ma'din ungkarang meloi, na ma'dinmo mangka, dikua passakke na mendadi kamatotoran lako mintu' keluarga tongkonan, na sangammi tontong dipudi dipenombai. Allo ia duka te, o Puang, situru' kada misa'na tongkonan, la natokko tu keluarga, la umpatarru'i te passanan sebagai to parengnge'. Iamotu siulu'ki, Bapak Lexianus Linting ba'tu Papa'na Iin. O Puang, passakke te to matuangki, anna ma'din unnangkaranni tu passanan iate, sangammi tontong dipudi dipenombai. O Puang to tumampaki dao suruga, mintu' katuangki, mintu' katuanna keluarga besar tongkonan Kaladun, kisorong tappu' rokko riammi Puang tontong umpoissangi. Kumua pira-pira tu anggota keluarga lan kamalamman batang kale, mangka untarima pandarana dio lu banua, dio lu rumah sakit, den tu mangka unjalani proses operasi, mintu'-mintu'nai, o Puang, marassan lan pemulihan. Kipassambayangan, kumua dennopa na iate mai siulu'ki, iamotu mama saudara kekasih Sing C, Hosea Linting, Salino, tu lan pemulihan, passakke, na ma'din malapu' sule. Ten dukami to, kipassambayangan te mai torroan to matuangki mikamasean siapakan. marassan ullingkai kamatuanna, kipassambayangan, nema disiguntu' tu no'ko' sisolangkan lan te kamenomban, Nene' Tanete, Nene' Dalimbu, passakke massola nasang, o Puang, lan kamatuanna, anna tontong duka parannu sisola mintu' keluarga. Puang to tumampaki dao suruga, kumua iate katuoangki, o Puang, nang sisonda situka' tu a'gan kitammui, lankan kasendean te mai untarima ma'rupa-rupa melona dio mai Puang. Apa mintu' tongkonan Kaladun lan duka kedukaan, belanna iatu tomatuangki Nene' Nawin, tu mitambai lan mai tangnga-tangngana to ma'rapu, dikua benni attu melo keluarga, na pissan attu dako' la ma'din umpamisa' kada la umpasule lako tampa rapa'na paki dao suruga, mintu' katuoanna keluarga, kisorong rokko rianni. O Ambe' masokan dao suruga, pagarri'mi dosaki, miperangikan, tu rampo mati olomi, lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia oto'na kasalamaranki, tu kipengkilalai kadadianna allo totemo, tu mangka unnada'ikan massambayang nakua, O Ambe'ki dao suruga, mipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi, anna patolo tu parentamu, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala todangki, susi kami pagarri' salana to kasalanna ko kaleki, sia da' mielorangkan diroso, sangadinna marinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk, belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Keluarga, segenap sidang masaraya Natal kekasih Tuhan, sebagai orang-orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan, maka kita semua adalah ciptaan baru di dalam Tuhan. Untuk menjalani kehidupan kita setiap saat sesuai kehendak Tuhan, dengarkanlah firman-Nya, petunjuk hidup baru. Haleluya! Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan, yang sangat suka kepada segala perintah-Nya. Anak cucunya akan perkasa di bumi. Angkatan orang benar akan diberkati. Harta dan kekayaan ada dalam rumahnya, kebajikannya tetap untuk selama-lamanya. Amin. Mari berdiri yang memungkinkan berdiri, kita angkat pujian Siapa Gerangan. Siapa gerangan Sang Raja yang telah lahir? Gempita bagi Allah, Sang Juru Selamat datang ke dunia. Nyanyikan sorak bergempita bagi Allah, kelahiran-Nya membawa damai. Nubuat lama yang dulu disabdakan, kini ternyata telah digenapi. Sang Raja Damai, pembawa terang abadi, sekarang lahir. Bergempita bagi Allah, Sang Juru Selamat datang ke dunia. Nyanyikan sorak bergempita bagi Allah, kelahiran-Nya membawa damai. Saudara-saudara, segenap keluarga besar Tongko, pergilah. Muliakanlah Tuhan dalam hidupmu dan hiduplah dalam damai sejahtera. Arahkan hati dan hidupmu kepada Tuhan dalam kerendahan hati. Terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. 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 duduk kembali. Sebelum nyanyian syukur alam raya berkumandang, dipersilahkan pujian dari keluarga. Na mangkopa dako' pujian keluarga, tabendan sule penanianni te alam raya berkumandang. Silahkan. Jangan terlalu ke dalam. Laki-laki kan di dalam. Tasu-tasu kan di sini. Ayo, ayo, ayo. Yang bas sama dengan saya. Jangan terlalu rendah supaya basnya bisa bagus. Jangan turun naik itu tonnya. Oh, sama dengan apa itu? Dadanya apa? Ya, bisa nama tinggi, melokkan itu bas. Sudah siap. Sudah siap. Ya, saya undang kita semua kembali berdiri untuk mengakhiri ibadah kita. Kita melagukan Alam Raya Berkumandang. Sambil kita menyanyikan lagu Selamat Hari Natal sambil bersalam-salaman. Demikianlah rangkaian ibadah kita pada siang hari ini. Waktu kami kembalikan ke MC. Andasa kita pemirsa bolokan te. Yang mereka bisa ngiring ki penang ki bolokan dolo pemirsa.